Gikan kang sangka mangunguma nga si Ignacio Rutines ang ana baratyagan kada makita na ang lungon kang ana asawa nga si Mary Grace Alagos. Si Mary Grace nagtaliwan tungod sa komplikasyon sa ana C-section kang ginbata na ang ana agot nga kambal, rapid rin 3 ka bulan ang nagligad. Mas nagasakit pagid ang ana buot kay hindi na mapalubog ang ana asawa tungod sa utang nga baraydanan sa punerarya. Daw nang kudismir, may bisutso ko din. Kaya problemahan ko. Dapat ako din yun, bulikan niyo ko. Ito kami sa piyakan. Hangga. Garaabon ako. Parang ako walang kukusan. Kaya muray ang pantayan ko na malibayan ko. Ang sakit yung mga ko. Balik ko lang nga. Paano ko kabayan ni bayan ko. Ang amudya nga istorya ang nagtandag sa tagipusoon ni Governor Dora Duterte Cachao ganit dayon na nagpadara kang kwarta halin sa ana personal nga bulsa para mabuligan ang pamilya ni Mary Grace. Sugundon lamang yan, guys. Kaya mabigan ang nakan, hindi ko bayaan mo. Sugundon lamang kami. Salamat gini kay Lulog Kadiyaw. Padaraman ka gobernadora ang mga materyales para mapakayad ang anda nga balay. Nagdesisyon na po nga i-confine sa ospital ay ko na i-check up lang. Kung daw hindi rin manami rin nga i-check up ka lang nang nani-admit admit ikaw gid. Di ko nawara ako ti kwarta. Kung ang kwarta dali na makita basta importante mamamayad lang lawas mabuligan ikaw. So nagpasalamat gid kay Gob no. Balbahal gid nga pasalamat tamon ka na. Tungod kay kana nasolba damon nga problema. Donita na kang mga financial kag mga atep kag nagtugro man ta kang mga programa ng mga livelihood. Nakita natin ang sitwasyon kang namatyan no nga tama gi kapikado. So nakita natin nga sigo mura gid nagduwa-duwa nga nagsabat kang kinahanglanon kang aten mga kabugtuan redya sa banwa kang patnungon nga nagakinahanglan kang bulig especially sa parehas ka dyan nga pamilya nga tama ikapikado. Sino lang man ba'y magbuligay kundi kitaman nga mga antikenyo. Amo dya ang pirmi ginahambal ni Governor Cachao kag amo gani pahalgid ang pagpasalamat kang pamilya ni Mary Grace kag ni Ignacio sa nagbuhos nga bulig sa tanga kang andang pagpangabudlay.